Abakozi ba TV West tukwataniise n'abeebembezi ba Mbarara City South n'eishomero rya Bishop Stuart University Demonstration Primary School twabanza kurambura eishomero eri okureeba ebintu ebirikukorwa aha ishomero eri. It is doing well ahabw'okuba turigye n'okuguzamu emitwaro nka ikumi abashomesa babugura ahabw'okuba nibenda kukarya nka aha. Na bwanyima twatongoza ehururu y'okubyara emiti. Kyetaaga management erikuranzya hare ekareeba eky'okukora. So program y'okubyara emiti Nicholas ka ngambire ngize nti no I will put whatever I was, I was doing and I must come at least ndeebe program egyo ntakagyenzire ebi ndikukora. So niinyenda kubasiima munonga munonga Headmaster na TV West na Radio West ahabw'okuteekateeka aha kintu kya environment. But when you come and give us a helping hand, it is surely a blessing from God. As a school, we are so much privileged to host you and we pledge that we shall continue working with you for the development of our school and the community and the country at large. Jomo Mugabe, Meeya wa Mbarara City South hamwe na Headmaster w'eishomero eri baasiima TV West ahabw'okwejumbira omu hururu y'okubyara emiti. TV West, Radio West, empapura mutukoreire omurimo muhango nk'eihanga munonga kandi coverage hati ni mpango abantu kare bakaba bareeba TV bahurira radio za hare niinyenda kukugambira TV yaitu abantu nibagireebera kimwe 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 omumwazyo kuhika aha bantu boona bataka amahurire gaitu ebirango buri kimwe mwebare Vision Group kuheereza eihanga eri kandi omu bwesimbu kandi murikworeka ebintu ebiine omugasho n'okushomesa n'ebintu ebiine omugasho ahabw'eihanga eri. Obu naahika aha 2020 tukaba twine abaana bakaba bari omu bina n'abandi 465 furniture yaaba eriho na hati niyo eriho mbwenu hati eri overstretched tukushaba ku oragira ku wareebayo okwo otuheereze furniture ahabw'okuba wareeba naitwe turiho twesapotinga twaba tutegyereize ebyawe naitwe abazaire baine eki barikuba nibakora aha. When education comes, abantu bashoma, bafuna amasimu, bareeba ebiri aheeru, mbwenu egyo eba etaara, bareeba ebiri aheeru, hati batandika kubuuza gavumenti, kashi katiine eki, kashi katiine kiri, manya etaara eyakire, etaara ku erikwaka ati waareeba ebi otiine. Kandi oyebwa ngu bariya abu orikureeba aha WhatsApp n'aha TikTok, obundi ensi nka Bungereza n'ezindi zoona, it has taken them 400 years Okudevelopinga system zaabo okuhika aha ky'orikuba noreeba. Mbwenu obwaka 30 obu Headmaster Chief Museveni amazireho, you see he also needs some time to make sure that he makes some of those changes. Tindi politician nyowe, abakukira obwingi nibamanya, kwonka nanye ekimwe kukikuba kikikami nanye obumwe nkora ki? Gashakwa Elias Rutugusa.